Noticias animadas del día de hoy. Lanzaron el póster y tráiler oficial del especial crossover de Spidey y Iron Man, equipo con los Vengadores. Se estrena en Disney Plus el 17 de octubre. Kirsten Dunst, actriz que interpreta a Mary Jane en la primera saga de Spider-Man, reveló que está interesada en actuar en una cuarta película del Hombre Araña, donde ella y Peter tienen un hijo. Aún no hay nada confirmado. Robio recientemente presentó a un nuevo Angry Bird en su nuevo corto animado. Se llama Gordon. Sus poderes son eléctricos y es el tío de los pájaros azules. Estuvo debajo de una cueva subterránea durante muchos años. ¿Crees que aparezca en la película? Netflix ha perdido millones y millones de dólares porque la gente está cancelando la suscripción a su plataforma. Esto después de que Elon Musk los acusara de impulsar la inclusión forzada en las series animadas para los más pequeños, intentando cambiar su ideología sobre su aceptación sexual. ¿Será el final de Netflix?